Om Swastiastu. Suksma aturang titiang majeng ring krama désa, Désa Pakraman Pengosekan, sané sampun ngrauhin catuspata ring wengi niki. Sané mangkin, aturang titiang pentas fragmen tari ogoh-ogoh sané mamurda Watu Gunung. Watu Gunung. Sebelum kemenangan Dewata Maya pada dalam keadaan kacau, Watu Gunung abai dengan jati dirinya, memulai kekerasan dengan peperangan hingga menimbulkan kekacauan di masyarakat. Wisnu yang murka dalam wujud Wisnu Murti membunuh Watu Gunung dan mengutuknya agar runtuh setiap 6 bulan. Sinta dan Watu Gunung menempati posisi kedua ujung siklus pawukon yang dipisahkan sekaligus diruat penutup siklus yang bertepatan dengan Hari Saraswati. Watu Gunung dengan Hari Saraswati melambangkan peletakan dasar hukum dan kehidupan sosial pada manusia. Kesadaran akan waktu yang dilambangkan oleh Watu Gunung sebagai penguasa kalender setelah mendapat pencerahan oleh Dewata. Tahun Baru Saka yang bertepatan dengan Hari Saraswati menjadi awal kesadaran kita untuk menjadi manusia yang manusiawi. Selamat menyaksikan. Terima kasih. Paduka Hyang Hyang Sinuhun. Moga-moga. Manusaning ulun tan keni puput. Apa nuwani pramada? Angawi gunang ingkang tatwa carita. Warnana. Sabda kala Sang Watu Gunung Larang Tapa Yoga Semadi. Om Wisnu Sip ring marikangan. Waduh, raksasa. Waduh, raksasa. Berilah pepadang. Orang pada nyanyi itu sira tuan tu. Waduh, raksasa. Oh, ayo, parian. Boleh deh. Wah, boleh para lawan sira tu, sira tuan tu. Wasang tabe watak wano raksasa bersama. Raksasa. Waduh, raksasa. Roh mangki peparang tedui lampah sira tuwatu. Wang lati wang. Wang wangun kunang sweda karya. Yen ana katon wang wangun kunang sweda karya. Wang. Pada kakada lama kada sida nguruk pikanang sweda karya. Woi, kada dong ida, kada dong ida watak raksasa prasama ena kada lebaba. Sigera. Ari kakananing parjana prasama. Angulati kapuripan maruwanten prasama. Nah, teluh, luh, adin-adin mau ngajak makejang jalan-jalan, dabdabang, dabdabang, dabdabang. Beli Wayan, Beli Wayan, mai bareng-bareng Beli Wayan. Kéngkén, adéng-adéng, lu, aduh, pakai ngegol bagian, aduh, waduh. Aduh. Hebat, hebat, nyam, nyam, ayo, aduh. Nah, Beli Wayan, lu, acung, kita jak benyong, Beli Wayan, mau palian aja. Cok ratu iraga mau kelih-kelih, suwun mau pelalian. Lumayan, weh, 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 aduh, peh, hilang, kaget aing celuk nih. Nah, nah, kene buat maitung aja, ini tadi patung maitung nih. Pang payu, madagang pang payu. Mau gosok pang mana aja bajang-bajangan tuh, Pak. Nah, tuh. Lu main pang, pahai cok, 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 lo kan, cok. Beli Wayan main tulungang tiang dong, macana, oke, main tulungang tiang, tiang, aduh, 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 kengkeng tuh, weh, weh. Wali wau samangkan. Cari-carian mangki sampun sregep. Pangawruhan. Watek parajana angulati. Piranti piparayama menggunang sweda karya. Yata katon buah sira ki pandesa. Umawasane watek parajana bersama. Nah, nah, tuh nyamu parayu wajah makedah. Lautang mapidabdab, mapidabdab iraga jani. Yen moni suba, rumah suledang Ida Betara micayang karahajengan. Sarwa tinandur, sarwa buku. Mula patut galah jani. Matur-atur ngawaliang sakancan ané suba kapica olih Ida. Malarapan jani ban ngawangun yadnya dumadak sayan nincap, sayan nincap. Pikolih iraga sangkan suécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Luh, luh, adin-adin mau ajak makejang jalan dabdabang, jaitané, jaitané, ngayah jani ajak makejang. Nah, ceper tangkih apa ya luwih reja gaé-gaé kan malu jaliuh kal kayaknya mau karya gede to. Banyakan, banyakan canang banten makejang. Pang da ngalih kasép pidabdab. Bajang-bajangé kéto masih. Upacara suba lakar mapidabdab kakawitin. Ané lakar ngayah matangguran suba sayaga. Ngayahang solahang wewaliané pang ada masih Rejang Déwa Baris Gedé. Kéto masih ané wani-wani truna-truna. Lelontek payung paguh umbul-umbul pamakejang sayaga. Pamacihna saja ari kalaning tedun Ida Batara. Nah, to pangayah, pangayah ajak makejang. Mirib suba jangkep. Piranti upacara upakara makejang suba sregep. Bantené ungah-ungahan. Para serati, para tukang banten, sumangdané siaga lakar nyanggra panglukatan pangayabang. Padi rinasa sampun sregep, disira kibenis. Iya, kateking sira Hyang Muniwara. Pinaka wikuning yadnya. Pepareng yuga angetiaken kunang sweda karya. Nah, nah, tuni jani dadabang, dadabang pangayah, pangayah makejang lakar ngamargiang panglukatané. Nglantur lantas pangayabané patut nyarengin. Ratu Jero Mangku terus, terus margiang, margiang panglukatan. Nah, luh, luh, ajak makejang adin-adin, ajak makejang jalan dadi bareng. Urusan bakti ngaturang ayah, luh. Nah, nah, tumpang kéto nyén suba, nah. Panumayu kalah, malah pesan dadi jalan tunggalang-tunggalang. Pikena lakar ngaturang bakti, lan mapidabdab ngalih tongos negak, piranti-piranti pamuspan dupa, bunga pamakejang jangkep. Somongkan luwih kamar. Sané ri kalané wangun kunang suwéda karya. Iya ke sira Ki Bendésa Wiparaya pepareng juga angaturaken kunang suwéda karya. Angaturaken kunang sembah bakti. Nah, nah, to pang kéto nyindani lalan tunggalang, tunggalang keneh. Bapa masih bareng lakar ngaturang pamuspan. Ori wau sadakala para jana bersama ngaturaken bakti. Dadi aku putar wonten ring pertiwitan. Ori pawijaya sira watu gunung yata katakan parwana raksasa tersebut. Waduh. Ratu, Ratu Sang Wau rauh prapta iriki ring genah titiang mayadnya. Sang sapa sira puniki ragané? Dados pranagata, pranagata ngrauhin titiang. Ngesiapang panjak-panjaké maka sami rikalané ngwangun yadnya, dados céda, céda kacihnayang yadnyan titiang. Sigra. Barisan. Wah, didina kita mauruh. Pang bané senawang. Ni manira sing jadelir, mangaran sira Watu Gunung. Dateng mingkini apan anu perih ngati. Sing jadelir. Né jani Watu Gunung matakon malu ke Ki Bendésa nah. Nah, ngudiang jemak gaéné. Mayadnya itu né kéto. Mirip Ki Bendésa sing nawang. Ni Watu Gunung teka mai mula lakar nyinakang padéwékan. Wit yan kerta lugraha di sira Batara Siwa. Sakti temen yayatiki sira Watu Gunung. Paralah dening watek déwa prasaba. Dumawining Watu Gunung sat-sat Widi nyekala dini di gumi. Yén jani Ki Bendésa mayadnya di gumi, nyén lakar aturang yadnya. Betara samakang Ki Bendésa, kaaturang yadnya. Dija ten nepuk Betara. Yén buin Watu Gunung nyemah, tepuk seken Betara buka pajelegang I Watu Gunung. Pocol, pocol, ka mayadnya, da mayadnya. Ngudiang yadnyin Betara ané sing tepuk. I Watu Gunung sembah, yén ba I Watu Gunung sembah, I Watu Gunung sakti, I Watu Gunung sugih. Sakancan arep, sakancan idep nyidang lakar I Watu Gunung isinin. Nggih. Mapidaweg titiang Ratu Sang Watu Gunung ampura. Boya ké titiang pacang nasikin segara. Boya ja titiang nanginang anggan I Déwa sampun matangi. I Déwa maosang nénten wénten Widi. Kémaon titiang sampun nyiknayang gumanti paragan linggih Ida Sang Hyang Wisnu. Malarapan antuk sakancan weletik sakancan sané maurip sampun ciknayang titiang tur maning sampun kecapang titiang. Nika maka cikna cumpu manah titiang ring linggih Ida Sang Hyang Widi. Yén titiang pacang nyembah anggan I Déwa, yukti Déwa ngamaosang raga sakti, yukti Déwa maosang raga sugih. Ada Bapak melihat. Sakémaon. Bapak melihat. Sugih anggan I Ratu, tan prasida anaké nginutang kayun I Ratu. Nirgawé I Ratu sugih. Sakti Ratu nénten wénten nginutin nirkawi Ratu Sakti. Yén titiang gumanti papojolan, prasida titiang ngaturang yadnya. Gumanti nyugjukang titiang linggih Ida Sang Hyang Widi maka sami nyama braya mabriuk lantas seguluk ngiringang pidabdab titiang pacang nastiti linggih Ida Hyang Widi. Punika kemawon sayang cumpu yukti manah titiang pacang yadnya. Ampura titiang, boya titiang nénten nginutin. Kemawon titiang gumanti cumpu ring kawéntenan Ida Sang Hyang Widi. Wari wau mangkana. Beresa? Dong-aéng dewak, dewak, Banésa nuturang i Watugunung. Walakane, maka jundetné, yén sing dadi Ki Banésa kéto masih nyama braya makejang. Sing nyak nyemah i Watugunung sing bungang lakar woge yadnyané kagelar buka. Kalau do, waduh, prasawa erak, rawak itu kunang sudah kali. Sigra. Banésa? Geger. Buin cepok i Watugunung lakar ngraos, éngkén satinut lakar nyemah i Watugunung. Suud mawidi-widi, pangga pocol mawidi-widi. Ratu, Ratu Sang Watugunung. Ampura titiang inayang kayun-kayunang riyin. Kayun-kayunang malih Ratu. Wénten Ratu prasida sakti wikan kadi mangkin. Élingang, sapasira sané ngawinang? Boya ké Ratu mamaosang sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Siwa. Kantun titiang cumpu gumanti lakar nindihang bakti titiang ring linggih Ida Betara. Punika taler makadi linggih Ida Hyang Siwa sasat makadi linggih Ida Hyang Adi Guru. Niki sané nénten purun pacang titiang niwala. Maka cutet titiang gumanti nénten pacang ngiringang, ngiring pidabdab Déwané. Kodo sira wat. Iya. Woi. Waduh raksasa. Loh mangké pepadang bersama begitu. Tuh tak kena lapang sira tuan tu. Pada kena menawa anu wang wah. Ang wangun kunang sweda karya. Lama kane tan sida pasca ati kanang sweda karya. Rak pada mabuang. Wah, muet sira watuna. Woi, wau samangkana luwih mangun kramane sira Ki Banis. Ratu, Ratu Betara. Napi, napi menawi wénten iwang pidabdab titiang. Wénten kirang baktin titiang ring Paduka Betara. Gumanti tulus manah titiang ngaturang bakti, ngaturang yadnya dados bancana sané ngibénin titiang Ratu. Nanah teluk-luk nyama braya ajak makejang dija lakon jeg ilang bah kapilayu malaib makejang. Ratu, Ratu Jero Banésa, lan ja makinkinang buin. Jumunang, jumunang mapidabdab. Yadiastun ké sing masarana manupakara. Kéwala jani keneh bakti anggon. To anggon dasar dumadak ledang Ida Batara micayang karahayuan. Ledang Ida ngaksi sembah iraga ajak makejang. Sumangdané prasida nyen. Ngamangguhang kerta raharja karahayuan ajak makejang lautang-lautang pada dadabang tunggalang besikang-besikang kena lan ja bareng-bareng ngastiti linggih Ida Batara. Ika pepareng yugadana lemah sira Ki Banesa. Waminta sih kalawan sira hyang-hyang ing sinema. Jalan-jalan ajak makejang tunggalang-tunggalang kena. Om Sembah Hyang Nata. Oh, tumiwih maruanten ing jagat raya. Singgih Ratu, Ratu Betara. Aksi puniki sembah baktin titiang Ratu. Lugrayang gumanti titiang nglungsur ledang Paduka Betara mangda ledang nedunin sikian titiang Ratu. Nah, nah, nyama braya luh-luh nyai ajak makejang. Né jani jalan dabdaban. Sayut-sayut sapatedun Ida Betara. Pangda nyén kanti kasepungan linggih Ida ané suba dahat ing suci. Sigra. Sigra kuraman Hyang Wisnu Prapta maruanten ring maya pada. Umatur pusira Ki Banesa. Singgih Ratu, Ratu Paduka Betara. Aksi, aksi puniki sembah pangubakti titiang Ratu. Duh, Ki Banesa pokita. Pamulih, pamulih sembah kemaruan Hyang Hyang Sembah. Wah, mangké pada kumatur. Apa perikanta barat mingkir lawan sira Hyang Wisnu. Wah, pada matur pokita. Singgih Ratu, Ratu Betara. Gumanti satepung pinarayuta. Nénten wénten singsal kadi pangartikan Paduka Betara. Sangkaning titiang katibin pikewuh iriki ring jagat. Ri sadakala titiang ngwangun yadnya, mapahayu jagat gumanti pidabdab titiang. Jeg nadaksara gumanti punika wénten jatma ngangkenang padéwékan. Maka ngaran sira Watugunung. Sahasa ngurugada yadnyan titiang, tur maning ngangkenang paukudang déwanya kala Ratu. Ampurang, ampurang titiang. Irika ling sira Hyang Wisnu. Duh, Ki Banesa poingan iki. Iya, iya, tiki sira Hyang Wisnu sampun mawruh kesang apa sira maka ngaran sira Watugunung. Witnian katelugraha di sira Hyang Adi Guru. Witnian katelugraha di sira Hyang Nilakanta. Sakti temen iya, tiki sira Si Watugunung. Sigra. Watugunung pokita. Duh, déwa, déwa Sang Watugunung. Apang I Déwa tatas nawang né, sing jada lén Hyang Wisnu tumedun mula lakar manggutang kawisayan I Déwa. Mapat pelih Pelih I Déwa ngadokang kesaktian I Déwa, ledang Ida Betara Siwa micak pangawuruhang kapining I Déwa. Kéwala anggon I Déwa nguru kata dini di jagaté mati-mati wong tanpa dosa to mawinan. Ida Betara Siwa ngutus anaké buka manira lakar magutang kawisayan I Déwa. Oh, Hyang Wisnu, boh. Yén toning makada lakéna, manawa Hyang Wisnu natan maweraha. Salingka Hyang Wisnu sanunggal. Déwata Nawasanga. Nuanakena rebut yaya tadi sira Watugunung. Waduh raksasa prasama. Enak. Luak mangké perihaken lamakane sira Hyang Wisnu Allah. Arebut, arebut sira Hyang Wisnu. Sigra. Aduh, aduh, aduh. Wah, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Hyang Wisnu. Apa katon dento? Para sama, para cadu, wah, kapilayu mauni. Tinggal kita sanunggal, nu ini gén bin ukud. Ngangkenang ukudang Batara Wisnu mungkin ngelah kesaktian lah pada miji lah kena. Watugunung po kita yatna yatna po biukti kita. Waduh raksasa. Arebut, arebut, yaya tiki sira Hyang. Parekan lamakan sira pojok sira Hyang Wisnu. Kodok. Wah, raksasa lah. Ya, Watugunung po kita. Apa rinasa dento? Watakeng wadua raksasa sampun mawedi parasama. Wah! Sakti temen po kita. Watamangan raksasa magung po kita. Kuala, antek akena yaya teki sira Hyang Wisnu. Bebraya ngucaraken japa mantra wak bajra pangastungkara. Wamurti po sira Hyang Wisnu. Sigra. Wadian mantemahan puja sewu po sira. Ayo, kuadal po kita. Ora kena yaya teki sira Hyang Wisnu. Ora kena wamurti adira sira Hyang Wisnu. Iya. Telah, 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 kau saya. Watugunung anak maneg-maneg poinganika. Singgih Ratu Aji Hyang Wisnu lesuakena, lasuakena pamurti. Wangiang titiang jaga mapajar ring ipun I Watugunung duaning titiang sampun pascat pisan. Ri kawéntenan I Watugunung ri tepangan mangkin. Malungguh, malungguh paduka Betara, wangiang titiang jaga muputang wicara Ratu. Irika sira Hyang Ganapati. Déwa. Déwa Watugunung anak buka déwa. Dong rasayang tiang pocol, Ratu. Pocol saja ajin tiang linggih Ida Betara Siwa. Déwa Sang Watugunung anak. Jadi nika, mapan manutang baos Ida Betara Siwa, né tiang kautus mai mula lakar. Pang prasida nglebur sakancaning mala papa ané ada di awak Déwa. Sakti Déwa, witnian katelugraha sira Betara Siwa. Kéto masih Ida Betara Siwa micang panugrahan ring sira Hyang Adikala. Ngawenangang sira Hyang Adikala. Wanadah, wateking wang ané malupa tekéning ukudan. Yén ada jatma ané engsap tekén ukudan, ada jatma ané engsap tekén kamimitan, wenang kadadah ring sira Hyang Adikala. Duh, temawana. Rikalaning jani Ida Hyang Adikala suba ngliput kinangan I Déwa. Jadi kéné, tiang pinaka dutan Ida Betara Siwa, lakar nglebur sakancaning sipat kala I Déwané. Malarapang upakara, malarapang bebanten ané kabaos caru, pang prasida ngrawat sakancaning papa ané ngliputang ukudan I Déwa. Tulusakena mangké lesuang, lesuang pamurtin I Déwané. Suwung mangkana luir sabda ini. Sira Hyang Ganapati Wiprayoga. Si Watugunung, sira. Samangkana kunang tata carita. Om Santi, Santi, Santi. Minggir, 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 minggir.